Marame tak wadan tong aku fikir nak wadan ton. Tengah duduk ku kun lagu saborakan. Teng teteng. Kisah jino lono de perantauan. Teng teteng dengar laju he abu rejang. Lagu lagak kata-kata gurahan ban. Udah di kampung cukup udah wahai rakan. Teng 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 rokok tiba dua bak kedai pemutang. Teng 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 nyohawa ia payah tajep kupi hitam. Teng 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 karena tanyo penglam dompet pipai patan. Munyo tajep kupi bo mano lego dimpan naga saringan bo mano. Jelai mu utang teng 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 teng. Okey lanjut akan lanjut. Terkok lah tu pak. Sakit ule aku fikir munan teng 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 ku cok HP langsung ku telefon toke cawal teng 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 kiban toke pernah kerja ke longinan don di kampung sakit ule sabe mumang nyona kerja nepreh di le tiat bang sam teng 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 nyo di Jawa tamu kabru uro malam bela gulu ku thar apa anak kule. Tak dengar ke piar kok. Hai si nyo anak yang pandai dalam tu. Pancung tahu ana baru kutut mek mayang, baru kutut kok. Mayang bau lete. Habis kok tiba ana le tiba tu saja. Nyai kampung je dah jauh. Bere.